Keerella heedhinoonni ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barraho noonketa odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo. Ani Deliili Qaasimiyo. Ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni ki'ne geeshsha iillitanno oduubbanke xeertinye'ne agadhatenni harunsitinanni gede koyinsanni'ne barraho qixxaabbino odoo widira saeemmo. Sa'u lemina shoole saate giddo assinoonni ontu kumi mittu xibbinna lamu laaboratorete buuxonni mittu xibbinna honsu mannira koroonu vayrese leeltinonsata Fayyimmate ministere xawissu. Xaphoomunni gobbankera vayrese buuxotenni leeltinonsa mannooti kiirono 3600 sajjoo iillitino. Sa'u lemina shoole saate giddo vayrese buuxotenni afantinonsari lewu labballonna shoolina honsu meyaata ikkitanna dirinsano mittunni kayisse lamalayina settu diri mereero nooreeti yinoonni. Baalunku qansichimmatenni Itophiyunnire ikkitanna settayina mittu Addis Ababu quchuminni, honsu Oromiyu qoqqowinni, shoolu Sumaalete qoqqowinni, shoolu Wodiidi qoqqowinni, sasu Amaaru qoqqowinni, sasu Tigrayete qoqqowinni, sasu Affaarete qoqqowinninna lamu Hararete qoqqowinni afantinnoreeti yinoonni. Vayresetenni mittu manchi lubbaminnoha ikkanna xaphoomunni vayrese leelteennansa lubbaminno manni kiirono leyina mitto iillitino. Wole widoonni beroo barra mittu xibbinna tonaa settu manni woyyaabbinoha ikkanna xaphoomunni vayresetenni woyyaawino manni kiirono lamala xibbenna sajjiina sette iillitino. Koroonu vayresenni hurtinori settayina lamalu mannooti Milineemete bande keeshshiinshanni mereershinni fultu. Qiddus Phaawuloosi Hospitaale Milineemete Medikaal Kolleejete hunda afamanno mereershinni Kovidi tonaa honsetenni hurtinori settayina lamalu mannooti mereershunni fultino. Mereershaho Medikaal Dayrektere Dokter Wuletaw Caanniho coyi'ranni, Mereershaho lewu xibbinna ontayina lewu mannooti xisso xagisidhanni afantanno. Kuri mereerinni mittu xibbinna ontayina lamalu woyyimma leellishshinoha ikkanna settayina lamalu kayinni wo'munni wo'ma hurte mereershunni fultino. Mereershaho shoyilluu manni kaajjado xisso aana afamanno. Itophiyaho techo geeshsha lamalu xibbinna sajjina settu manni hurinota xawinsoonni. Dagoomu mereero leeltanno koroonu fayya deama jawa waaga baatisiissannota ikkasenni baalunku baqqinaatunni qoropha hasiissannota Wondo Gennetete quchumi gashshooti huwachishi. Quchumu dikkote latishshinna hodhishshu borro mini lallawu wodho gobbaanni dadda'litanni afantanno hoteellanna daddalu minna aana qaafo adhinotano xawisino. Biruktaawit Birhaanu Istina tittiro noose. Umisi eonni umosi massaganno Wondo Gannatete quchumira caatete dikko albisa eote buichooti. Ikkeennano gobbate hala'lanni dayino koroonu xibbi gargarooshshe fonqolanno garinni haammata woradda dikkiraano mittowa gamba yitannota ikkasenni xibbaho reqecceeshshate kaayyose hala'ladote. Qorophate widoonnino babbaxxewo garinni gateewori noota ninke daa''antoommo. Roorenka xeertinya agadhate widoonni, maaske wodhate widoonni, kuri lawewori widoonni foonqe noota la''a dandiinoommo. Tini dikko hige Wondo Gennetete mannira lowo geeshsha safote latishshirano heeshshonsa massagate widoonnino eote buicho ikkite seeda yannara keeshshitino dikko ikkase bikkinni hakkuyi bikki kayinni daddalaasinu tenne dikko dikkidhannori hakkuyi bikkinni assa hasiissanno qoropho assitanni noota ninke daa''ata dandiinoommo. Daddalaasine kayinni albinni woyyaawino akati nootaati kultannonkehu. Kuyi garinnino dancha gede adhine xa tee albi yanna sao hakkaanni alba dikki'nanni widoonni shiima geeshsha sabbunna babbaxxitino meccenaanneqe qarrisaari hee'reenna kawira qolloyi. Kawira qolluyi kawa xa danchu garinni mannu xa dikki'raano gedenna xeertimmetennino agadhe meessasi qoxxowe usudhe ha'raano gedeetina. Wolewa inja hoogino daafo shiimare faata kowiicho woyyimma afi'neeti hee'noommohu. Saanno mannino mereero hige sa''anno, qacce lameteeti hirranni hee'noonnihu caate. Xaano ruukki darginni mannu dikko lexxite caate barru barrunni leddaati dagganno. Leddanno kiironni shiqqi assine ha'nanni hee'noyi. Koye girgidubbateno tsaanfoyi xa kawa ka'aa qolle tsaanfoyi. Quchumu fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Girmi Harbaaccohuno dikko bikku aleenni cifantannokki gede dargu soorro assinirono dagginno soorro di''ikkadote yiino. Dikko taaga noowi bashsho wole bayichooti. Tennenni mannu kikkisama jawa ikkiteennaati lowo yannanna lowo hedo cu'misiinse daafuru kayinsoonni. Kayinse yaw doogo hala'ladote yine massine worroommo. Worroommo bayicho xaano noohu taagawiinni baxxewori lowori no leellawori nookkiha ikkino daafira xaano ikkano kikkisamaano gari la'ne ka'neentinni wirri yine ka'neentinni yaw tenne dikko amachaachaate abiy komitenni marra'antaata yaw koovidi tonahonsete widoon nooti abiy komite gamaggamta hasaabba noori daafira konni xaano la'ne ka'neentinni kikkisama batidhaa ikkiha ikkiro wirri yine hasaambe taallayiri hee'ra hasiissanno. Kayi la'noommo garinni xaano hendoommowa bayicho diilloommo. Quchumu dikkote latishshinna hodhishshu borro mini sooreessi kalaa Habtaamu Biraanuhuno dikkiraano sanonna afoo dibbanno maakse wodhite e'anno gede loonsanni hee'noonniha ikkirono leellanni noo gumi kayinni jawaatu loosi agadhannota leellishannoha ikkasi xawisinno. Dikkiranno mannooti maaske wodhe horoonsi'ranno amanyooti kalaqamino. Hakkuu giddo kayinni sae sae horoonsi'rikkinni eanno amanyooti nooha la'ne deerru deerrunni eeli geeshsha noo tantanonni horoonsi'rinokki manni eakki gede assineemmo loosooti loonsanni hee'noonnihu. Kayinni albiwayiinni la'nanni woyte maaske afooho wodhinayita horoonsi're eanno manni amanyooti lexxa lexxa haranno. Mucci yiino garinni harannoricho kayinni aantetennino anga iiminni kayinsikkinni loonseemmo loosi noota la'ne deerru deerrunku noo manni ledo qinaambe loonsanni hee'noommorichooti noohu. Quchumu kantiibi kalaa Irdaacho Eeliyaasihuno isi widoonni, dikkote akati handaara hala'lado fayyimmate mitiimma abbara dandaannota huwante aante afidhino mitiimma tirate harinsho aana illachinshe loonsanni hee'noonnita xawisinno. Dikko tini Wondo Genneteti halaale coyi'niro bayirese bexaami waajjishshawote. Ninke umo dange tini xisso daggeena gamaggammummo barrano riskete eeriyati yine adhinoommoti mitte maati manna aggaallaci assinanni yine hendoommoti dikkote. Silezih tini dikkote sisteme noose bayire shiimiccu bayichira qoqqowu giddo Axxaqaallaye konni sajjiina leyonki woradi daanno manni dikko hakko uurra, caatete dikko yaate. Tini manna tennira calla ikkikki qaxxaltawo hidetirano wole xissorano aggaallaxawo bayichooti. Zalaaqinete tira hasiisaworeeti. Tennera kayinni daga gatisate gobbaanni wolu loosi noohu dino. Axxaqaallaye massagaano uurrite loossanni no loosino konne ikkasi ledo amadisiise halashshine lemiina shoole saate lende dagate ledo halamme loonsiha ikkiha ikkiro wuxxeete abba dandiinanni yinanni darajira hee'noommona gargarote ledo noorichi konne lawanno. Kayinni lede loonse ka'ne tiranna woyyeessa hasiissawori noota la'noommorichi noota. Caatete dikko koroonu taraawora injo kalaqqannokki gede assate loosanni afamannota Wondo Gennetete quchumi gashshooti egensiisi. Gashshootuno dikko hala'lado fayyimmate mitiimma kalaqara dandiitanno bikkinni hala'lasenni mitiimma tirate aante afi'rino looso loonsanni yino. Tenne odoo tittirono Biruktaawit Birhanuti qixxeessitino aananno garinni shiqishshanno. Kovidi tonaonsete xisso hala'litanni daase ledo amadisiisame lallawaminno wiinamu yanna lallawi loosu aana hosa hanafinkunni hanafe baalanti daddalu uurrinsha dagoomu koroonaho reqeccawannokki garinni qorophite loosate gadachantanno. Dagano mini gobbaanni maakse wodha hasiissanno. Ikkeennano Wondo Gennetete quchumira assinoommo daa''atonni haammata hoteellara mannu ragimale cifame ofollanna Buna anganni bayichubbarano mannu bikku aleenni wo'minnota la'noommo. Konni gobbaannino dagoomu maakse wodhatenna xeertinye agadhe millisate widoonnino foonqe leeltanno. Lamu goommi motorra manna hogobbe hadhanno harinshono uurritinnokki akati leellanno. Hoteellate annuwi kayinni insa assitanni noo qoropho heedhurono daga fajjiweelo gamba yee ofollate hasatto leellishshannoti insaranni mitiinsitinnonsata xawissanno. Digarahona wona yuummohe gede mannu hasaawasira tee caatete dikko noohura hatti saate iillitate wo'munku barandahooti daye ofollawo. Baranda ofollawote hoolattawote giwamaate ledo. Lowo mannilla kayinni kullitanno horo tagabbaraha ikka agara chaala. Ginizaawe baalu mannira iillisha la'inota gobbaanni mannaho ginizaawe uyinoommero danchaho. Mannu koye mitu manni kulleenna ginizaawe dadhanno. Kayinni ikkirono sagalete shoolu daggoro shoolkiha lame lame ikkine bande worreemmo. Shoolu daggoro. Hase ikkiro kayinni qarraho wombare xeertinse worre xaqqa'mo gede assineemmo. Leellitanno mitiimmubba harunsine tirate widoonni ga'labbote bissa jawaata sharro assitanni noota xawisinnohu kalaa Hammaro Ayyiso, aanteteno xibbu taraawora injoo kalaqqanno doogga ittisate ga'labbote bissa murcidhe loossannota xawisinno. Motore quchuminke giddora e'aikki gede hoolloommo. Tenne hoolle hee'nenna karsame daannonkeri maati? Mangistete loosaasine ikkanno. Ise aanano woyte badheenni mitto ledde daanno akati no ogeeyyete widoo noohu. Koye taashshineemmoreeti hee'raa yine la'neemmori. Konniicho la'neemmohu kuni shiishu minna minnate mannu ise aga kuni age kairo ku'ira aanno, kunu xuuxe kae hakku'u ku'ira soorranna mittu barri jawa mannaati amadama kaayyo heedhanno yineemmota huluullammoommo daafo. ofollannokki gede assate loosooti loonsoommohu. Quchumu dikkote latishshinna hodhishshu borro mini sooreessi kalaa Habtaamu Biraanuhuno dagooma xibbaho reqecci assanno garinni lallawa sa'e loossanni keeshshitinno addi addi daddalu minna cufate looso hananfoonnita xawise, tinino kaajjite suffannota ikkase buuxisinno. Aschokkaye yanna lallawi hooleo coye assite leeltanno minna ashshanganni hakkiino sae yaa higgete allaalshinna qorqorto widoonni mitteenni qinaambe xa'mantaa looso loonsanni hee'noommo hala'ladurichooti noohu. Tenne sae leellanno manna rosiisanno qoricha adha dandaa noonke yinanni garinniiti quchumu deerrinni hasaambe looso loonsanni hee'noommo. Ninke borrote mini deerrinnino tenne uurrinsha amande ogeeyyenke deerru deerrunni keentanni la'anni hadhanno ragaati noohu. Quchumu kantiibi kalaa Irdaacho Eeliyaasihuno babbaxxitino doogganni huwanyoote kalaqate looso loonsanni hee'noonniha ikkirono dagoomu mereero xibba dulli asse la''ate ikkito leellitannota xawise, tinino jawa waaga baatisiissannota ikkasenni rahotenni uurra hasiissannosete yiino. Daga lowo gudaati giddora iillishshaata ikkitinota daganke xaa geya la'neemmohunni dihuwattino. Tennera kayi qaxxayete waanninetu ninkeno assa hasiissanno yine amande hee'noommori hiitte hajono aleenni daga rosiisate. Daga xissote mayimma affe umonsa ready assite tenne xisso umihunni ani umo'ya agadhe gata hasiissanno yitaawa daga iilla hasiissanno. Tennera ninke seekkine dagate giddo loosa hasiissannonke yaate. Daga afa yaa mayyaate? Ani umo'ya afe xissameemmo tenne xissonni yeemmota amada hasiissaoe. Tini xisso amadduero anewa calla gattaota ikkitukki qaxxalte beesebe'yawa, ooso'yawa, qaaqquulli'yawa, mini'yara martaota afa hasiissao. Daga hattee likke amada hasiissao. Hattee likkenni afa hoongummoha ikkiha ikkiro beesebewa calla martino digattao, ollaa martao yaate. Ollaa martu yaa Attaqaalayi hee'noommoha qawalenke dagate giddora tasaraaca'no yaate. Togo ikkitoha ikkiha ikkiro mittu amadamanna mittu gata dagate giddo jawa waaga afidhino. Tennera annu annunku umo'ya gatisa hasiissaoe, beesebe'ya gatisa hasiissaoe yaanno daraja iilla hasiissanno. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke koroonu vayrese gobbaanni ikkitino odoo widira sa'neemmo woyte safantannoti Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma duuchunku handaarinni jawaattinota ikkitanno gede Sidaamu daga mittimma hasiissannota gobbate geerri xawissu. Geerru qoqqowu safamanno barra torbite ero wortino. Indiraas Beqqele. Seeda dirrara sharrammanna lowo mannira lubbote baatooshshenna kakkalama iillishshinoti Sidaamu qoqqowunni tantanamate xa'mo tumo afidheenna mootimma safi'nanni barra mura calla gattino. Sidaamu gobbate geerri malenna torbe mootimma safi'nanni barra muranno gede woshshatto assinoonnita Sidaamu gashshootihu qaru gashshaanchi kalaa Desti Ledamohu xawisino. Gobbate geerrinna gambooshshu beeqqaano yitino hedonni, Sidaamu lowo dirira umisinni umosi gashshate assanni dayino sharro gumaho iilliteenna techo lubbote noohu tenne kaayyo la'a jawa hagiirre ikkinota xawisse, kayinnilla safamanno qoqqowi wo'munku handaarinni jawaata ikke hala'lado daga horonsi'raanchimma buuxisiisannoha ikkate garete babbadooshshi, gosoomitte, mooru, mimmito xiiwa gatteenna Sidaamu malunni, amaaletenninna hedotenni mitto ikka hasiissanno yitino. Gashshitinoreno ikko woleno su'ma hunate tuqu xaadooshshira xallinanni borro Sidaamu mittimma diiggannota ikkasenni uurra hasiissannotanna konne looso loossannore geerru effidhe gibbannota coyidhino. Ella tonaa mittunni kayse tonaa sasu lame kume tonaa lame maarote diri geeshsha assinanni akkalu qoqqowi amaale mini gambooshshinni Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma baxxe fulanno yine agarrannita xawisinohu Sidaamu gashshootihu qaru gashshaanchi kalaa Desti, baxxihu gedensaannino faajjetenni mootimmasi uurrisi'ranno gede geerru barra torbite muro sayissanno gede xa'mino. Geerru malenna masaale mootimma safi'ranno barra, geerru maltenna masaalte mootimma sanfanni barra ella tonaa settunna lemiina lamalu lame kume tonaa lame maarote diro eerinoha ikkanna, lamunku barri giddo wo'manka geerra sumuu assanno barra lende torbine sayinsanni muro gashshootu tuqu xaadooshshira faajje assannota xawinseenna gambooshshu gumulamino. Baara bidinni afi'noommo taje widira sa'neemmo woyte kalqete koroonu vayrese afantinonsa manni kiiro sette miiliyoone aleenni iillitu. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Jooni Hopkinsi Yuniversite taje xawissanno gara ikkiro kalqete qooxeessinni sette miiliyoone sajjina shoolu kumi shoolu xibbina layina mittu mannira koroonu vayrese afantinonsa ikkanna sase miiliyoone settu xibbina lamalayina ontu kumi sasu xibbina sajjina honsu manni vayresetenni woyyaabbanna Shoolu xibbinna sajjina lewu kumi honsu xibbina mittu manni qole vayiresete korkaatinni lubbamino. Ameeriku batinye koroonunni amadamino manna amadatenni albisaancho ikkitanna gobbate lame miiliyeene mittu xibbina tonaa shoolu kumi lemina lewu mannira koroonu vayirese afantinonsaha ikkanna kuri Giddono ontu xibbina lamalana lewu kumi sasu xibbina sajjina shoolu manni hurteenna mittu xibbina tonaa lewu kumi mittu xibbina lemina lamalu manni qole lubbamino. Biraazile layinki deerrira afantanna xaa geeshsha gobbate settu xibbina settayina settu kumi lamu xibbina lamalana mittu mannira koroonu vayrese afantinnoha ikkanna vayresete korkaatinni shoyilina sasu kumi honsu xibbinna ontayina lamalu manni reyino. Ruusiyaho ontu xibbina sajjina lewu kumi shoolu xibbina settayina shoolu mannira vayrese noonsaha ikkanna Hindete sasu xibbina shoyina sasu kumi honsayina mittu mannira hattono Biritaaniyaho lamu xibbina honsayina settu kumi sasu xibbina tona ontu manni giddo vayrese afantannota buuxinsoonni. Koroonu vayrese finco xaano kalqete deerrinni jawu bikkinni lexxitanni nohura vayresetenni amadamanno manni kiiro xaano iimira fultara dandiitanno yaatenni kalqete fayyimmate uurrinsha qorophisiissino. Uurrinshate qaru dayrekterichi Dokter Tewdiroosi Adihaanoomihu kalqete aana barru baala xibbu kumi aleenni vayrese afantinnonsa manni lexxanni nohura xaano qoropho kaajjite sufama hasiissannota buuxisino. Ayirrada daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshumo Andeli Liqaasimiyo baalunkunni koroonu vayiresenni mamootenna mama amadammeemmoro anfoommokki daafira qorophote aana addi illacha tunge agadha hasiissanno yineemmo. Keerunni.